Mali Price, 16 vloaz, he divarvel e miz Ebrel 2011. Neuze e oa dalc'het tu bennak. Pegeit? C'hellfe bezañ mizioù ha n'eo ket sizhunioù. Pe muioc'h c'hoazh. Da c'hoar dit. Kavet he c'horf ganto. Avel reter a gas dalc'hmat trubuilhoù. Deut on-me gantañ. Vel lâren, trubuilh. Tenniñ en deus graet Respont din, Mark Dall e oa ganit adarre. An deirvet gwech eo ar miz-mañ. Petra zo a-dreuz? Petra zo bet da noz? On a ra Ya, brevet on. Raktres e batal. Megan, chom! Ah, Robert din! Megan? Loen, fall! Dav dezhi. Llinos Evans oa bet disklêriet dianket e 2007 e miz Meurzh gant ar c'houplad a roe bod dezhi, Geraint hag Anwen Richards. Ne oa ket ar wech kentañ dezhi mont kuit eus he familh gward. Darvoudoù kent oa bet. Met ne oa ket bet met seizh miz gant ar re Richards, d'ar mare ma oa dianket just steuziet anezhi. Sellit neuze ouzh an dro-vrec'h ho peus aze. Ouzh he brec'h war ar foto amañ. Tennet oa bet un nebeud deizioù a-raok an diankadenn. Ha setu amañ ho peus an izo bet kavet ouzh brec'h Mali Price dec'h da vintin. Aze eo splann int heñvel. An hevelibini, kredapl? Ur gerig, deoc'h da ziwall. Kalz re abred eo c'hoazh evit gouzout. Rak gwir eo e ordin a-walc'h un dro-vrec'h a seurt-se. Hag ar pezh hon eus d'ober da gentañ-penn eo studiañ en-dro teuliadoù tud dianket an div blac'h-se, adwelet disklêriadennoù an testoù, gwiriekaat an anvioù, deiziadoù, eurioù, gwelet ma c'hellomp diskoachañ ul liamm bennak etre Mali Price ha Llinos Evans. Betek-henn n'eus ar skipailh bizitet 30 lec'h en-dro da Bantwern. Aozet hon eus un disklêriadenn evit ar mediaioù. Ma, aber eo a-ratozh. Ne fell ket deomp menegiñ Llinos Evans evit poent. Ha suroc'h eo liammet an traoù. Merc'hed, hevelep oad, hevelep gobari, blev du o div, dianket ur 15 kilometr bennak an eil diouzh eben. Ur c'hendegouezh c'hellfe bezañ nemet 'meus ket 'meus ket ar santimant ez eo. Ur santimant don hag un dro-vrec'h 'vo berr un tamm evit ar c'habiten hag ar bespoliser meur. Chomomp gant Mali Price evit ar poent, he buhez bet ha gwelet 'vo dija. Ur vignonez doa da vare ar skol hon eus e chomlec'h, Sarah Dean, bet berzet asambles evit bezañ laeret er stalioù, daou viz a-raok diankadenn Mali. Dreist, komzomp outi da c'hoût pezh 'oar. Mont a ra gwelloc'h? Pa zeui en-dro fenoz. Fell din dijenete da c'haou solier a traoñ. Ha na gas ket unan eus da c'histi adarre, sklaer? Digarez. Trawalc'h da gerze. E glevet 'm eus a-walc'h dija, erru on skuizh gantañ. N'on ket evit krediñ 'm eus bet ac'hanout da vab, ma finijenn din, sell ouzhin-te. Gwan, hudur. Ma c'hallfen mont war-gil, 'vefes beuzet ganin, nevez ganet, pa vefes re vihan da gompren c'hoazh. Kollet ar bouton. Dreset 'vo ganin fenoz. Gwell dit mont pe vi divezhet d'al labour. Emaomp o klask Saradine. Dre ra emañ. Saradine? Ha suroc'h eo Mali? Hag ez omp. Mantret omp. Me 'grede din 'oa just kampet kuit. Klask a ran sevel un daolenn eus ar c'houlzad goude he diankadenn. Pezh doa graet da belec'h oa aet, komzet hon eus gant he zad, Alan Price. N'ae ket mat an traoù etre hi hag he mamm. Chikan oa bet 'blam d'un dousig bennak. Ieuan. Ieuan Rhys. Hen e oa kousoc'h evitomp. Mont 'raemp maez ar skol, Mali ha me, ha mont 'raemp d'e di. E hon ije vodka, ecstasy, butun-nij. Hag ouzh se e yelle Mali ha Ieuan diwar wel o-daou. Mont a raent d'al lae, ha zoken ne oant ket chalet d'ober an dra er saloñs a-wechoù. Met perak 'poa ket lâret tra ebet pa oa diwar-wel? Soñj 'rae din 'oa tec'het kuit. Mali 'oa disheñvel. Disheñvel diouzhoutoñ. Ober a rae deus e c'hoant ret ket foutre-kaer, laerezh, evañ, yeian. Heuliañ a rae anezhi e pep lec'h. Fell 'rae din just bezañ 'velti. Ur wech 'oan bet du-se. Da di Ieuan. Da welet mall. 'Oa ket 'ba'n ti. Ne oa nemetañ en ti. Ha n'ouzon ket perzh oc'h ar ved. Neuze 'oan ket o klask met eñ 'neus Ha goude n'en em santen ket evel mall. M'en em sante fall. Neuze mall int oa gouezet pezh 'oa c'hoarvezet. Ur zan a-raok na oa dianket. Krediñ 'rae din 'oa kas ouzhin, ne vagen ket droug outi. Fezek vloaz 'oan, o tougen babig Ieuan, petra 'c'hallen ober? Mont war he lerc'h? Dalc'het 'oan, n'hallen ket mont. Ha Mali, hi 'oa 'n he frankiz. Pezh 'felle din krediñ bepred. Nemet ne oa ket 'keta. Aet da neblec'h e gwirionez. Pet disoñjet gant an dud. Mont 'ran da welet ar chas. Chom ganti. Setu, ez a. Eskuzit an direnkamant. Mont a reomp a di da di dre amañ da ren un enklask. Ar polis Ryan Davis on-me ha ma c'heneilez ar bolisez Mary James. Un nebeud goulennoù c'hellfemp sevel ouzhoc'h. Ya. Ne ouian ket hag e heuliit ar c'heleier a-dost met korf ur plac'h yaouank a oa bet kavet dec'h vintin en ur stêr e Antwerp. Nozvezh al lun c'hwezek, n'ho pije ket gwelet klevet un dra bennak digustum? Nann. Na mont e doneoù dic'hortoz, na tud iskis en trowardroioù. Den a zeu dre amañ. Hag ez eus tud all o chom amañ ganeoc'h? Ya, ma merc'h vihan ha ma mab a vev amañ. Pe anv eo mab? Dylan. Ha mamm ar plac'hig? Aet eo, aet eo kuit. Pe oad eo merc'h vihan? Dek vloaz. Hag ho mab? Mañ neuze gant ur plac'h all? Un dousig neus? Ne sell ket ouzhoc'h, ma zad. Klask reomp goût hag e oa ho mab ba'r gêr noz ar c'hwezek. Tra ken. Hag e oa. Ouzh ho mab 'rankomp kaozeal. Mañ er gêr? Mañ ket. Met e vo amañ da noz, hat. Da bet eur 'ouian ket. Labourat a ra e Kande. Mat eo? Mat, graet eo evit al lec'h-mañ. Mat eo, trugarez da vezañ respontet deomp. Digemerus 'oa-hi? A bep seurt tud a zo. A ouzon mat. Fanta. Ata, Isabelle. Ya, eus ar c'hentañ. Ya. Er gêr, maman? Goût a rez da bet eur vo distro? Diwezhat e labouro fenoz? Ya. Ran ket, nann. Toket ez omp ober. N'eo ket pouezus. Petra? N'on ket. Mont a ra mat an traoù. Ya, kroget ar c'hentelioù goude ar sizhunvezh degemer. Ah, Charlier. Ya. Ata moarvat ne vankan ket dezhañ. Ra ket, mont a ra mat an traoù. Eh, tud zo toull an nor. Ya. Lardai 'm eus pellgomzet. Mat. Ken benn nebeut, ya. Kenavo. Kenavo. Ai, setu peuten begi dogot an ekerat. Ar sonerezh mar plij. Mont a ra brav ganeoc'h war a seblant. Ha ganeoc'h, pich plat. Pell a war ganin, ban ti? To soñj perak omp deut? Galar on divinout. Mut mali eo. War hon eus komprenet e anavezer anezhi. Un div anezhi ren. O straniñ estrejoù vez hi d'ar mat. Samas gant kamaladezed. A-wech eo teven da wel ac'hanon. Plijadur an oe neuze, gwell ret. Oan ket me 16 vloaz, goût a rer? Ma n'eus dironn emañ da c'hoari. Evel eo an holl verc'hed d'an oad-se. Gant an draig da evañ. O nebeud komzoù flour. Eñ tomm 'vel geste. Ne oar ket nec'het pa oa dianket. Ren ket foutu kaer. Ar polis 'poa ket galvet d'ar mare, na pellgomzet dezhi neuze. Seriz? Ha gwelet 'poa Mali da ziwezhañ, pegoulz pelec'h, 'peus ket soñj neuze? Perzh an doc'h. Disoñj am boa anezhi penn-da-benn betek ma vefe kaet he c'horf ganeoc'h. Ha keloù 'poa bet ganti ur wech 'oa hi dianket? N'he doa ket galvet? Met perak 'nije? N'eo ket deuet d'ho soñj biskoazh e oaet kuit goude ar pezh a oa bet etre c'hwi ha Sarah din? Ah, bet o komz d'ar Sarah. Bras eo he forn dezhi. Oa ket met an tu da serriñ dezhi he forn, ha hep an dorn 'voe. Penaos c'hellit serriñ un dra bennak m'eo ken treut ha bihan ho pich hag ho empenn-had? Plij a ra din honnezh. Kalet, hein? Hag e oa deuet tud all en ti? Pa oa mall liamm? Eus ket soñj. Amañ mont ha dont a ra an dud. Ar bratikoù, kentoc'h. Kevelerien genwerzhel. Ok. Hag ar gevelerien, penaos 'ta genwerzhel-mañ dedennet oant gant Mali? Penaos, ur plac'h a fezek bloaz dibar n'eo gwiskamant skol. Pere doc'h? An anvioù ho peus? Ho listennad a rin deoc'h, sur. Klevet. Gellet ret ober tro ar barrez, ober van oc'h dedennet gant ar paourkaezh Mali. Pa oa dianket poent gwirion foeret holl. Vitor oa kin met d'ur mare-voudenn eus ar c'harterioù paour n'oa paket he fleütoù. Neuze, ma peus netra all da welet, memes traoù all war ar stern. En em glevet oc'h mat atav? Petra 'lârin dit? Ar pennoù bleup a blij din. Se zo kaoz omp en em glevet ket mat. Oh, kor. Dalc'h anezhañ mar plij ganit. Lâret 'moa deoc'h chom pell ma 'm eus soñj mat. Emaomp just o sevel un nebeud goulennoù. Sañset oc'h kaout keloù gant un ofiser liamm war an enklask. Aotrou Price, bet un ofiser o welet ac'hanoc'h? Ha da betra 'ta? Petra 'neus lâret deoc'h? Perak 'poa ket lâret deomp e anaveze Mali Yeyan? N'eo ket liammet gant ar pezh zo c'hoarvezet. Goût a rit kerkoulz ha me. Pouezus eo deomp gouzout seurt traoù. Mamm o klask pisat ar pezh zo c'hoarvezet evit kompren gwelloc'h an afer. Pegoulz e vo Mali roet deomp? Nac'h a reont hon ijineiñ. Seurt traoù 'bad pell war keuz 'meus. Keuz 'peus? Gant se 'vi gwelloc'h mat? Kas unan d'ar gêr. Mar plij. Kit d'ar gêr. Deus 'ta, tad. Dalvezomp ket ar boan. Roit peur dezhañ 'ta. Emañ o paouez koll e verc'h. Koll anezhi pell zo, het, paotr. Merci Laura. 40 lur. Trugarez. Trugarez. C'hanta tata! Tad? Petra 'm out oc'h oc'h sañset out diskuizhañ? Oh, mont just ti ma barrez. Pezh zo faot din ober an dra-se. N'eus netra gwelloc'h d'ober. Tad. Ar stal-levrioù eil-dorn o darn da rese ket. Hag ar re dister o talvouderezh c'haio d'ar stalioù karidez kredap. Gant ma vo tapet gante, techet int da zibab bremañ. Ah, gwir eo. An dud lennont ket mui. Tre skuizh zo warnout a gav din. Goude ar pezh zo c'hoarvezet dec'h, fell ket deomp rafes ar memes abadenn. Goût rez pezh 'noa lâret Eline. Ah, mont ra mat ganin. Rez ket bil, reiñ din renk ar re-se. Mat eo, mat eo. Ar pal n'eo ket ar c'hellad. To ket gervel ac'hann da gaout skoazell. Debet eus un dra bennak, Hugh? Ya. Ha tapet ul louzeier? Ya. Holl anezhe? Ya. Digant Kad ivez? A-viskoazh eo bet vil he skritur. Oh, tres yaouank warni. Pegen kozh eo ar foto-se, nann? Hi seblant bezañ 12 vloaz. Hennezh 'rankit diskouez dezhi pa zeuio. Ouian ket. Gwell 'vo. Mont 'ra? Ya, mat eo. Pezh zo... Ar pezh c'hoarvezo en amzer da zont den ne oar. Ho puhez-pad, vezit nec'het gant ho pugale, gant ar spi yac'h ha brav o buhez. Hag e soñj deoc'h e vo amzer atav. Ha 'ta bremañ holl er gêr ganit, sed ar pezh a gont. Un tamm boued fardin, hein? Ket da zebriñ diouzhtu, gallout a rit da tommañ war-lerc'h. Mat eo? Meg Megan Petra an diaoul, Megan Petra zo c'hoari Da blec'h out bet Petra zo bet d'ar Netra. Ne oa netra. C'hoari 'ra Der ma kaset pemp SMS dit. Ma digarez, 'oa ket war elum va fellgomzer. Ma gallet 'tije respont da lâret eo emañ an traoù. Blam beta oas et kuit giz-se tartanoz. N'en em santen ket mat, ezhomm 'moa aveliñ. Klev, poent eo din mont, ur gentel 'm eus bremañ. Mat, petra 'rit diwezhatoc'h? Kredabl bras ez in d'al levraoueg, ar skrid da sevel. Sur out ha mat an traoù. Gall a rez komz outañ. Goût a rez diwar-benn traoù. Forzh petra 'vefe. Goût 'ran, e ya, mont a ra. N'eo ket met... Ken met 'vo dale ganin. Mat, ma, kas keloioù ma faot dit ober un dra bennaket. Hantael, pet a zo? Hantakad. Plermout. Er post, perak? An itra a ra da grediñ mout er-maez, sed aze. Petra zo, moa de jeu? Ya, per a ri fenoz, dont a rafes d'ar gêr? Fenoz. A-bouez eo d'am kaozeal. Ya, n'hallan ket fenoz ma digarez. Traoù d'ober e-leizh, 'ouian ket da bet eur echuin. Mat neuze. Pegoulz? 'Ouian ket. Warc'hoazh marteze? Ya. Komzet eus gant tad hiziv? Ket c'hoazh hiziv. Bet karget an dervezh goudrez. Mont a ra gantañ? Ya, ya, war a seblant eo mat, met ne lârfe ket deomp ma vefe ar c'hontrol, an dra zo sur. Selaou kat, diskouez un tammig muioc'h a interest, gwech ha gwech all. Sirius out, Ellen? An dra-se fell dit renkañ bremañ? Digarez. Skuizhañ. Warc'hoazh da noz neuze. Ya, warc'hoazh da noz. Mat. Neuze, petra deus evidon? Ieuan Rhys, enklaskoù 'm eus graet. Komperien anavezet, rolloù torfejoù, deiziadoù, mareoù bara. Graet 'noa eizh miz evit laeroñsi, dek evit adverzañ madoù laeret, armoù gantañ. Ha tamm all evit tagañ en armet, mui torfejoù all. Hir al listennad. Ha setu ur memes tra evit e gomperien anavezet. Ur chomlec'h hon eus ivez evit Geraint hag Anwen Richards. Llinos Evans, e familh gward. Komzet hon eus ouzh Anwen, lâret deus e oa aet he gwaz da Anaon ar bloaz paset, miz Even, d'an eizh. Doa ket tra bet all evidomp ouzhpenn an dra-se. An drovrec'h zo bet meneget? Ya, met deus ket soñj bezañ gwelet Llinos ganti. Pegen kerse. Un dra bennak all a fell dit? N'eus ket traoù all. Trugarez. Ok, ma gwelloc'h lezel 'rin ac'hanout. Ha marteze ouiez, met gant darn ez aimp da evañ ur banne disadorn. Mar dout dibrez, deus. Plijus 'vo. Ober rin ma soñj. Evel-just. Putain, Marc Perak ne respontez ket din Perak rez van ouzhin Heuliañ a rez ac'hanon E petra oas o soñjal 'ta Mont d'ar polis El labour int deuet da welet han. Ha penaos vo sellet ouzhin goude Ret oa en em soñjal abretoc'h. Ha koll 'rafen va labour. Dav eo dit ma lezel trankil. An dra re a blij dit. C'hoari gant buhez ar re all. Da tizhañ da c'hoant. Kor ganit, Marc. Daou levez ouzhit. Diwall mat. Liboudenn vrein. C'hanta mamm, ya me eo. Oan ket 'ba levraoueg oan. Eus ar c'hentañ, ya. Ar c'hentelioù zo dreist ur blijadur eo din. Ya. Ya, liammoù a grouan. Lâret 'm boa 'rafen strivoù. Non, oa netra resis. C'hoant 'moa goût penaos oa ar bed ganeoc'h-holl. Oan ket. Oan ket ankeniet tamm 'bet. Ouian ket perak 'neus lâret se. Goût a ran ne gantfe ket gevier. Ha goût 'ran 'm eus choazet bezañ amañ. N'on ket tamm 'bet gwall imoret. Ok. Lâr da bet eur hag e pellgomzin dit. Salud. M'oa ket klevet ac'hanout. Kousket don e oas. Felle ket din dihuniñ ac'hanout. Petra zo c'hoarvezet? Echuet abred? Roet 'neus an endervezh vat dit. Achuiñ abred ha distreiñ d'ar gêr evit un tamm chouk zo plijus. Ouzhpenn ar straed 'veze klevet ac'hanout. Hag a-benn arc'hoazh? Peseurt programm? Da vintin emgavioù a lez-varn goude merenn. Penaos 'ma kont gant afer? Goût a rit hiroc'h? Evit ar poent, reomp ket hat. Debret 'teus? Naon 'teus. Ata, un dra bennak rankan divi. Sellet a rin petra zo ar yenerez? Kavribier a lez, moarvat. Paotr a feiz fall, un dra bennaket gavin. Bet on en ajañs gwerzhañ tiez en ur zistreiñ d'ar gêr. Un nebeud tiez zo nevez e gwerzh. Un pe zaou anezhe seblant brav. Me 'soñje din 'oa da dad. Ma fije pellgomzet din da lâret 'oa ston, ma fe bet graet poan dit. Petra zo? Petra zo eo ganit? Digarez, mamm. Ouiet ket Ah, mont a ra deus amañ 'ta. N'eo ket ret debriñ tout, goude rez. Mat-tre eo. Evit an dra-se besen zo da drugarekaat. N'eo ket ganit 'vije bet graet. Un bennak 'ranke deskiñ keginañ ar familh. O c'hoût ne veze ket bet te, nag Elen. Doue 'neus krouet predoù fardet ha tout perak 'rafen. Ha ganit penaos 'vez? Enfin, ya. Lañsadennoù, droug a-wechoù. Just alies war ma 'mije soñj ne pado ket ar mekanik kozh-se gwall bell ken. Ma. Gwell a ran out bet okupet hiziv 'hat. Oc'h adkempenn ar saloñs. Deus pelec'h teue an holl levrioù dan-se? Perak o mirout e-pad bloavezhioù? Ya, kement a gozh traoù a virer. An ezhommoù nemeto eo an dilhad omp gwisket ganto hag ar re a wiskimp an deiz war-lerc'h. Ar peurrest n'eo mann met kinklerezh. O veajiñ skañv atav e raio c'hoazh. Soñj 'm eus bezañ sellet diouzh ur wech bloavezhioù zo. 'Oas ket en tu all da seizh pe eizh vloaz. Hag oas o klask stankañ o vazh-dour war an draezhenn, o klask ampech an dour da dizhout an dour don. Ha bep tro ma teuez a-benn e kave an hent all, ha brevez ar mogerioù. Da redek adarre. Te oa fulor. Met derc'hel a rez da stourm. Daou nerzh kreñv o stourm an eil deus egile. Gouiet 'moa e vez ket dalc'het morse. Alies oan 'n em c'houlennet petra vefe c'hoarvezet ma vefe chomet. Ma 'tije ket kuitaet petra graet. Se oa start. Pe ne oas ket ganeomp. Ar santimant-me gwech zo on tremenet e-biou d'o lod bras deus da vuhez. Gwell a rez kad. Amañ 'mañ an dalc'h gant dour. Kas a ra pelloc'h an traoù hag an dud d'ober ez amin hent. N'em boa ket klasket kas ac'hanout diwar-dro, nemet... Nemet on plijet gant pezh 'ran. Hag e ouian. Tad, met... Sed aze eo an ali. War-nes mervel e lâran din o bern diotachoù santimantel. Echu eo ar sarmon. Ne lâran ket dit chom hep labour dre zevet peogwir e vefe an aner. Noz vat, Kezig. Diwall warnin ha pellgomz bebe Rudier. Hag e rin, trugarez mab. Pet gwech rankin lâret deoc'h, n'em eus ket graet tra d'ar c'hozh kement-se. Poan 'm eus 'vidoc'h, aotrou Lewis. Divalo an troc'h-se. Penaos e c'hoarved? Mont a ra? Petra zo bet ertanoz? Netra, ne oa netra. Tad n'en deus ket amzer. Oh, Jezuz, Elin. Ma mantret on kad, met gwir eo. Bet kaset gantañ da beta. Petra glaskez? Ur soñj fall oa dont. Fotoioù skol. Da vamm a virennoù tu bennak, pelec'h 'maint? Da! Pelec'h 'maint da? Sur on neuze 'vefe ul liamm etre Mali Price hag arsailh Lori Driscoll? Ma oa an hevelep paotr 'noa arsailhet Lori dec'h da noz, 'vo ket pell o klask pakañ unan all. Met piv an diaoul oc'h c'hwi?